Halo semuanya, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, dimana kapanpun kalian menonton. Kembali lagi ya di channel saya bersama saya Aris. Untuk video kali ini saya akan main Genshin Impact untuk yang pertama kalinya di channel saya. Oke, kita langsung aja ya start. Sebelumnya saya sudah punya akun ya, jadi saya tinggal lurusin aja. Kan sekarang ada quest Angkor yang baru tuh, kita main itu aja. Di video ini kita main quest itu aja. Oke, oke, langsung aja mulai. Kita langsung aja ya ke tempat misinya. Karena ini misi main mission ya, saya jadi ingin coba pakai main karakter doang coba. Bisa nggak ya? Ntar kalau susah ya udah kayak biasa lagi aja. Pakai empat-empatnya. Untuk sekarang ya coba mau pakai itu aja. Main karakter doang. Oke. Langsung aja ya pergi ke papan pengumuman di dekat Adventure Guild. Oh di Liye. Langsung aja teleport ya. Wah, itu ada gajung. Hai, gajung. So, ne. Karera wa mukuteki no tame nara nan demo yaru wa. Shichishin, majin, akuru. Korera ni kansuru furuki mono domo desu ra, karera wa heiki de hyouteki ni suru. Sore ni shitemo, yori ni mo yotte abisu kyoudan wo nerau da nante. Oro? Tabibito janai. Are? なんでカオンが嵐姉さんのところにいるんだ？何か頼みたい依頼でもあるのか？こんにちは。こんにちは。今、宝刀団について話し合っていたんです。そうなの。見境のない宝刀団といえども、アビスに関わってはいけないことくらい分かってるはずなのに、あれは邪悪すぎるもの。ですが近頃、モンドとリーユエ一帯にいる宝刀団の南と北を代表する二人の頭が手を組み、何やら大きな計画を練っているようなんです。もうさただトレジャーハウトだ。南と北を代表する二人の頭？人呼んで南の長子と北の会長よ。ああ、会長はオイラも覚えてるぞ。確かモンドでアンバーと一緒に戦ったよな。でも。南の長子って誰だ？ビクシスド、artinya kakak perempuan、oke、ビクシスター。リーユエ一帯の宝刀団をまとめる人物よ。団員からは姉貴と呼ばれているわ。彼女の盗賊としての際は、まさに盗みの神の恩恵を受けていると信じる人もいるほどでね。だから神の長子とも呼ばれてるそうよ。まあ、ただの噂だけど。とにかく、宝刀団が過去に誰にも発掘されていない遺跡を発見したことと、その遺跡がアビス教団によって厳重に守られていることは事実です。とても危険なため、普通は手を引くのですが、宝刀団は宝を手に入れることしか考えておらず、下っ端をおとりにアビス教団の戦力を分散し、精鋭を一人送り込んで宝を盗む、といった計画を立てているようなのです。
しかもその計画のためにわざわざフォンティーヌから姉貴と会長がとある大砲塔家を招いたらしいわ。大砲塔家？なんだかすごそうな肩書きだな。ええ、この筋では伝説の人物よ。砲塔団にとっての大砲塔家は冒険者たちにとっての大冒険者と同じくらい尊敬される立場にあるの。Contohnya seperti petualangan terkenal Alice. Oke. あなたたちもあの映画と観光ガイドの作者を知ってるの？そう。大砲塔家は彼女と同じくらい尊敬される人物なの。だから南と北の砲塔団をまとめる二人の頭の力をもってしても彼を計画に招き入れるのは容易じゃなかったらしいわ。今のリーユエは大きな変革を迎えている最中にあります。ですから総務省も戦艦軍も砲塔団の処理をする余裕がありません。しかし私の直感ではアビスと関わる者には未知なる脅威が潜んでいます。ですのでこうして冒険者協会へと依頼をしていたのです。kebetulan sekali aku di sini. Oke. その依頼オイラたちが引き受けるぞ。本当ですか？ありがとうございます。やっぱり頼りになるわね。それじゃ気をつけていってらっしゃい。依頼の細かな部分は教会に任せておいて。kita suruh ngapain nih? Dimulai. Oke. Pergi ke runtuhan. Gara runtuhan. Di mana sih? Oh, di situ. Kita bikin masakan dulu ya.Habis ntar, mana sih? Oh, sini. Kita bikin sweet madam. Sweet madam. Kita bikin 10 aja dah. 15 deh. Oke, dapat 16. Kita langsung cabut. Cabut.Ini nih dungeon. Bisa nggak ya pakai traveler doang ya? Coba aja dah. Ntar kalau nggak bisa kita ulang lagi ya. Oke. Kerocok-kerocok musuhnya. Set. Waduh, pingnya tinggi banget tadi, pantesan gak hancur kotaknya. Bebir kenapa? Mata foto dan konsep kita. Hukum aku tidak mati lain asal sudah gitu.
奥に進めば進むほど不気味な雰囲気が漂ってくるぞ。あと、apa ini? 気をつけろよ。おいらが後ろについてるからな。Kita turun kali ya? Duh, ada lagi.Pintu kehidupan aktif checkpoint udah ada. Aduh, agak susah nih sticknya, gak bisa jalan ke depan. Siapa dia? Wah, gak ada kepalanya apa tuh? Wah, ada. Ore, hito da. Emang orang itu, Paimon. Moshikashite, aitsu ga daihoutou ka ka? Ano shise, nanika ni oinori shiteru mitai da kedo.Apa kondisi aneh ini belum pernah gua alami sebelumnya. Oke. Nande shichiten jinjou ga sakasa ni tsurusarete run da? Sore ni shinjou tte tashika hōji o motte ta yo na. Demo kono shinjou no te ni aru mono tte nan da? Nanka kimi ga waruku natte kita zo. Soko no daihoutou ka mo zenzen ugokanai shi.Dia sudah mati. Tempat ini mengerikan. Bagaimana bisa dia mati? Oke.Ayo cepat keluar. Wah, ada siapa nih? Koko ni ja mazui. Hayaku nige yo. Ada bubble lagi, bubble.Ah, wah, kok jatuh? Oke, lanjut lagi. Wah, siapa nih? Ini bos nih. Bisa ngalahin gak ya? Sendirian lagi. Abyss no hiyo. Nanpito taritomo nozoite wa naranu. Koko ni ashi wo fumi ireta kara ni wa.相応の代価を支払ってもらうぞ。裁きは使徒が下す。アビス使徒。Dia adalah monster yang kita lacak bersama Dain. Oke. Dain. Dain Slave のことか。なるほど。ただのネズミかと思ったが、
まさかあのしつこいのと関係していたとはな。奴はお前たちを死なせたくてここに送ったのか。奴の抵抗などすでに意味をなさない。奴の起こすさざ波に変革を生む力などないからな。アビスを阻止するなど。あよ、まじゅ。Duel lo, satu lawan satu. Ayo. Tenaga da. Kena lo, bila kau naik so. Kiatkan lo, jangan suruh na yo. Abis lo, siu nari. Cha. Yo. Ha. Ayo.마주치는바나시아비스요시요나리Wah, berhasil juga. Tapi baru separuh ya. Kono chika. Doko ka de. Sou ka. Oh, gitu. Kamulah orangnya. Anu okata no. Dato sureba. Koko ni nagai suru beki dewa nai ka. Wah, mundur ya.Dia sepertinya mengenalku. Oh, apa yang terjadi? Oh, mau isekki no degucu wa sugu soko da. Hayaku koko kara deyo. Ayo keluar. Kono bukimina tokoro ni zutto itara, mata kiken no me ni aizou da. Oh, langsung cabut, gak dikasih chest nih.ね、それは俺が想像していたよりも早い。あ、ダインだ。ダイン。その顔、何やら不気味なものにでも遭遇したようだが、まさか遺跡の中でアビスの使徒に会ったか。こびちゃった。なんでわかったんだ。俺はアビスの使徒を追跡していたんだ。もちろんここで貴様たちに会うのは想定外だったが。Ada sesuatu yang bahkan lebih aneh. Oke. Sakasa no shinzou, shuchuu no abyss energy. Ya, sonna mono wa ore mo mita koto ga nai. Daga, arakata yosou wa tsuku. Mazu wa kisama tachi ga mita koto wo hanase. Abyss energy ga atta iseki no soko kara nigeta ato no koto da. Sono ato, iseki no deguchi de totsuzen arawareta.アビスの使徒に道を阻まれて、オイラたちはそいつと戦ったんだ。もしかしたらまだ近くにいるかもしれない。あ、よくなくちゃ。なるほど、これは千載一遇のチャンス。ぶんならかんかったぐい。追いついてこい。Tunggu, kukira akulah yang nugaskanmu. Baiklah. 行こう。ダインが手伝ってくれるなら謎が一気に解けるかもしれないぞ。Ayo, langsung teleport saja. Wah, bisa nggak yang lawan itu dua?Set! Ya! Ha!
風と共に去れ。啊，拉妈呀你！啊！風と共に去れ。せ！Bicara dengan Dennis Lips。魔術師、オイラたちを待ち伏せてたのか？いや、やつらはただ遺跡守衛の残骸から何かを探そうとしていただけだ。そうなのか。そういえば旅人もよくそうやって探してるよな。混沌の装置とか混沌の回路とか。Mana mungkin abis mek hanya mencari benda-benda seperti itu. Oke. Sekurang-kurangnya, そのような平凡なものだった。俺がこの近くを調査していたのは、アビスの魔術師がこの遺跡を頻繁に出入りしていたからだ。奴らは遺跡守衛の残骸からある特別な貴重品を探しているらしい。それを遺跡へと持ち帰ろうとしているようだ。しかし、あの様子を見るにまだ見つかっていないようだな。じゃあどうしてさっき捕まえて詳しく聞き出さなかったんだ？Apa ini? Ya, Tuan Teluk pernah melakukan itu sebelumnya. Oh. もちろんあんな奴らに慈悲を施すつもりはない。ただこのことはアビス教団にとって何か重要な意味があるような気がしてな。その真相は拷問程度で吐くようなものではない。言い換えれば、アビスの魔術師は拷問などをはるかに超えた恐怖に直面しているのだろう。タコ。なんか鳥肌が立ってきたぞ。ここで時間を無駄にはできない。先に進もう。あよ、くまんだらけ。Wah, lumayan jauh ya. Kita teleport ke sini aja dulu. Oh, ketemu Raven Hunter lagi. Waduh, susah nih. Wah, gak bisa nih. Kita harus mundur. Kita harus mundur dulu. Kabur, kabur. Ini harus...Bawa party nih. Ah, tewas. Hidupkan. Kita harus pakai party. Kanarazu anata o omamori shimasu. Kita pakai Noel doang aja. Oke.
で間に合いますね。言わぬ重さは安心できます。封じん。Oke, dua aja, berdua aja kita bisa. Ishi no fukaku ni kiyo tsuke masu.わ、ただただ。失礼しました。これで間に合いますね。任せてください。Akhirnya nggak bisa nih kalau sendiri nih kalau di sini. Ntar kita sendiri lagi abis ini. アビス教団だけじゃなくて、遺跡守衛の動きも活発みたいだな。アビスの魔術師が潜伏してる場所に遺跡守衛もいるのは。ただの偶然か？この世に偶然などない。すべては遥か古にまかれた種によるものだ。あの酒場で貴様が現れたのと同様に、時間はその種を芽生えさせる要素でしかない。気にする必要はない。アビス教団と遺跡守衛の関係も、もちろん偶然によるものではない。同じ樹木より生えた枝と言ってもいいだろう。樹木？枝？それって。奴らは皆500年前に滅びた古国カーンルイヤで誕生したんだ。え？カーンルイヤだって？そうか、アビス教団と遺跡守衛はカーンルイヤが滅びた後の残党だったってことか。でもカーンルイヤってすごく古い国の名前だぞ。あ、そうだ、旅人にも説明しなきゃな。カーンルイヤっていう国は、aku tahu tentang Karinan. Ah, apa ngebacanya itu? Wah. 記憶？でも、あの国は500年前に滅びてるんだぞ。人は誰しも秘密を抱えている。貴様が俺に深く聞かなかったように、俺も貴様のことを深く聞くつもりはない。しかし貴様に話す意思があるのならば聞こう。貴様が見たカーンルイヤとはどんな光景だった？Juga lautan apa yang kulihat saat aku terbangun. Oh.あの時の話にそんな経緯があったのか。オイラはてっきり話の始まりは見知らぬ神との遭遇からかと思ってたぞ。この世界に来た時、隕石の中から兄に呼び覚まされたのか。どうやらお兄さんの方が先に目覚めてたみたいだな。どれくらい先だったかはわからないけど。そして貴様の兄はカーンルイヤの滅亡が天変地異を引き起こすといい、一緒にテイワットを去ろうと、そう言ったのだな。カーンルイヤの滅亡？本当にそんなことを？貴様たちが経験したそれは、500年前の出来事だ。どうやらこの世界で初めて目覚めたのも、それと同じ時期のようだな。
つまりお前のお兄さんは先に目覚めてたから、この世界のこともお前より知ってたってことか。そしてその後、見知らぬ神によって貴様たちの行く道が阻まれたと。その話ならオイラも聞いたぞ。そうか、貴様が目覚めた時、カーンルイヤという地名については何も知らず、ただ急いでこの世界を去ろうとした。しかし今テイワットを少しずつ知っていくうちに、あれがカーンルイヤが滅亡した戦いだと考えるようになった。そうだな。そういえば旅をしている間、古い書物をたくさん調べてたよな。モンドやリーユへの各地で集めた書物に対してあまり役に立たないとか言ってたし、何か探してるようだったけど、それってお兄さんを探すためにカーンルイヤについて調べてたんだな。Itu adalah petunjuk kedua yang paling menjadikan setelah The Seven. Okay. なるほどな。七神を探したいなら七国を巡ればいいけど、カーンルイヤは500年前に滅亡したから今はもう亡くなってるもんな。カーンルイヤについては俺の方が詳しいだろう。カーンルイヤは神を持たない国。神は死んでも去ってもない。ただ最初からカーンルイヤの歴史には存在しなかった。あれは人類によって建てられた強大な国であり、人々はその輝かしい繁栄と文明に誇りを持っていた。神が存在しない国。そして貴様の記憶にもあるように、すべてが神によって滅ぼされた。それって。500年前、神々が降臨し、カーンルイヤを滅ぼした。人類の誇りも、雑草のように神々の庭から駆除された。そんな、歴史の本にも載ってないぞ。Mengerikan sekali. Dunia ini bahaya sekali. Aku harus cepat-cepat menemukan kakakku. このまま過去のことを話しても気がそがれるだけだろう。Tapi saat bertemu Fenty atau Songli lain kali. まずは先に進もう。貴様が知りたがっていることは進みながら教えてやる。Kita kemana lagi nih?Mau ke situ. Ayo kita kembali ke mode solo. Ntar kalau nggak bisa party lagi. Santai banget nih kalau bisa terbang kayak gini. Wah, mage lagi musuhnya. Bisa gak ya? Bisa lah, cuma 2 orang doang. Asoko wo miro. Isek shuei to Abyss no majutsushi ga iru zo. Sakki, Isek shuei wa全部カーンルイヤから来たって言ってたよな。それってカーンルイヤには守らなきゃいけない遺跡がたくさんあったってことか。いや、遺跡守衛という名は現代人がその印象から勝手につけたものだ。500年前の人々はそう呼んでいない。現在は遺跡守衛などと呼ばれているが、
当時のカーン・ルイヤでのコードネームは幸運鬼だ。幸運鬼？変な名前だな。Mereka dalam usia untuk bertanding. Jadi apa mereka? Apa yang terjadi dengan senjata mematikan itu? Nada. Kisama tachi ga kangaete iru mono dewa nai. Kōun ki to wa akumade mo kōdo neimu. Tōji no Kaan Ruiya jin wa heiki ni kōdo neimu wo shiyō shite ita. Tochi wa nōbu de tagayasu mono dewa nai. Tetsu to chi de soudatsu suru mono da. Kono rinen wo moto ni kōun ki ga tanjō shita.鉄と血で土地を争奪？カーン・ルイヤ人が言う土地って、なんだか不穏な雰囲気がするな。うん。カーン・ルイヤが滅亡した今、主を失った幸運鬼は制御不能になった。長い時をさまよい、このテイワット大陸に点在している。他の滅びた文明と共鳴するかのように、古代遺跡の中を、ただただ彷徨っている。なんかかわいそうだ。Mengembara tanpa tujuan selama 500 tahun, sebetulnya kita harus mengakhiri penderitaan mereka. Oh, お前はよくやってるとオイラは思うぞ。これ以上深く話しても貴様たちには何の意味もない。何はともあれ今の奴らは脅威だ。すべて片付けた方がいいだろう。わあ、いいもう、あれを。Awas bahaya nih, putar-putar Beyblade. Kaze to tomo ni sare. Kok masih ada musuh lagi? Gimana nih? Oh ini.Awas, misil nih. Hah? Satu nih.Susah juga ya kalau lawan solo gitu. Mau tewas lagi. Kierenda. Set. Wah, akhirnya.から出てきたこの呪符、もしかして何かのメッセージか？ふん、この気配、アビスの使徒と関係しているようだな。アビスの魔術師から出てきたということは、おそらく奴らの行動に関わる内容が記載されているのだろう。でも、この文字全然
敵の侵攻を巻きとし、崇高なる王子様に栄光の火を灯さん。それがメッセージの内容か。運命の食器、原初の計画。どうやらアビスどもはある計画を実行しているようだ。そしてその鍵となるのが運命の食器。まだ初期段階のようだが、いろいろと試行錯誤をしているようだ。運命の食器？運命を折る機械ってことか？Apa? Itu berhubungan dengan patung yang dekadung terbalik. 確かに、あの不気味な遺跡、見るからにその計画と関係がありそうだな。ダイン、メッセージには他に何が書いてあるんだ？今読んでいる。複雑で理解できない部分もあるが、狂気に満ちた計画であることは確かだ。どういうことだ？一言で言えば、計画の初期段階は渦の魔人オセルと関係している。渦の魔人、あの海の中にいる魔人だよな。Terakhir kali kita yang lawan waktu update 1.1 itu ya. Terakhir kali kita masih belum bisa menghancurkannya. Oke. でもオセルに何をしようとしてるんだろう。Mungkin tujuan mereka sama seperti Dwelin. Oke. その事件については俺も知っている。アビス教団が流祭でやったことも、結果を見れば貴様たちはすでにアビス教団の計画を一度阻止したことになる。この前は神の眷属で、今回は古の魔人か。標的がどんどん大きくなってるぞ。アビスは今回もトワリンの時みたいに騙したり魔術を使ったりしてオセルを腐食させようとしてるのか。いや、このメッセージによれば、今回の計画はさらに進んだものだ。精神の改造に限らず、幸運機を製造する技術によりオセルの肉体を改造しようとしている。そんなことできるのか。まさかアビス教団のやつら、究極殺人兵器機械魔人イカを作ろうとしてるのか。今となってはカーンルイヤの文明を知る者は少ない。それがどの程度のものか判断するのも難しいだろう。だがアビス教団がカーンルイヤの失われた文明を追い求め、その意志と執念だけで動いていることは確かだ。どうやら汚れた逆さ心臓をもとにオセルの体を機械魔人に改造するとこのメッセージには書いてある。そして最古の幸運機の目は心臓の手のひらにあるエネルギーの新たなコアとなるようだ。最古の幸運機の目？あ、オイラわかったぞ。アビスの魔術師がずっと探してたのはそれだな。そうだ。いや、sebelum mereka、okay. 話がどんどん複雑になってきたな。でもやっぱりあの不気味な七天神像と関係があったってことだな。ああ、メッセージによればその目を汚れた逆さ神像の手のひらに置けば、天空の島にあるカムクラを揺るがす力を新たに誕生した魔人に与えることができる。セラスティア、この計画スケールが大きすぎてわけがわからないぞ。でも最古の幸運機がどこにあるのか誰もわからないんだよな。だったらまずは心臓から調査してみるのはどうだ。あ、パスプリニャキタタニャカチョルツオフファフェオニエス。ああ、原油やらはいつも場所を転々としてるから、セピロス教会に聞いた方が早いだろうな。大聖堂か。ダイン、どうかしたのか。気にするな、先を急ごう。あ、よけだかカテドラル。
ketemu Barbara nih. Barbara. Kyodaina Shinzo, Sōdaina Daiseido.モンド人がこれらを作るのにどれだけの資源とエネルギーを費やしたことか。しかしそんな贈り物を受け取った風神は一体どれほどの見返りを渡したというのだ。信仰は見返りを求めないものだろう。神がそれでいいと思っているのなら何も言うまい。しーもうすぐ大聖堂に着くんだから風神の悪口はやめといた方がいいぞ。それに風神も実はなんでもない。俺は元から大聖堂に入るつもりはない。シスターと話す役目は貴様たちに任せる。え？apa kamu tidak penasaran? Tapi kita sudah mengerjakan hal lain bersama-sama.貴様はモンド城の栄誉騎士だ。深く信頼されている。この役は貴様が適任だろう。それに俺が行けば警戒されるのが目に見えているしな。Kamu tidak berpikir kalau kamu bakal populer dan terhormat suster karena mereka tidak mengenalmu。 ああ、それに小さいのが言うように、俺はいつだって教会に対し不都合なことを言いかねない。信仰を拒む者が信仰の地に入れば待っているのは災いのみ。さあ、話せることは全て話した。俺たちがここで立ち話をしている間にもアビス教団は動いている。そっか。じゃあ二人で聞いてみよう。それと汚れた逆さ心臓については教会の人間に言わない方がいい。心臓のこととなればセピロス教会も黙ってはいられないだろう。しかし奴らが手を出しても邪魔になるだけだ。それに誰であろうとアビスと関わったら最後いい結末を迎えることはない。ayo ketemu Barbara beneran kan。人はもうほとんどいないんだけど、遠い昔確かにとある七天神像が一夜にして消失したことがあるの。それも何の痕跡も残さずにね。当時教会にいる人たち全員で捜索したらしいんだけど、結局見つからなかったんだって。後にこの怪奇事件は失われた七天神像って呼ばれるようになったの。やっぱり。やっぱり？なんでもない。他に何かあるか？その、変わった出来事とか。バーバラには悪いけど、まだ心臓のことは話せない。バーバラの安全のために。変わった出来事？教会に記録されてるものだと、暴君の遺恨とかかな。
でも時期的にはその七天神像とはあまり関係ないかも。暴君の遺恨？その変わった出来事は今では風流廃墟と呼ばれるようになった旧モンドで起こったの。あの時はすごく危険だったんだって。誰かがそこに近づくと天から火の玉が降り落ちてきたらしいよ。天から火の玉？それは怖いな。当時の人々はそれを竜巻の魔神の呪いだと思っていて、暴君の遺恨と呼ぶようになったの。その奇妙な現象が1年続いたんだけど、解決できなくて結局時間が経ったら自然と消失したんだって。アネスカリ？うん。後になって教会も暴君の遺恨と竜巻の魔神の関係を否定してるの。だって竜巻の魔神は火の玉を吹けないもの。あの災いはおそらく他に原因があったんだと思うけど、このことは多分失われた心臓と関係ないかな。他の変わった出来事については私も知らないよ。わかった、ありがとう。ありがとう。何やらまた面倒ごとの気配がする方が聞こえたわね。あ、ロサリアさん、こんにちは。騎士団を探してるなら無駄足よ。あの魔物たちがまた現れたの。あの魔物たち？風魔流の混乱に乗じてモンド城に攻め入ろうとしてきた魔物のことよ。それってアビス教団のことじゃないか？あいつらが現れたのか？ええ、すでに放浪寮に集まってるわ。狼たちもピリピリしてる。もしかしたらアビス教団はボレアスの残魂を狙ってるのかもしれないわね。目的に関しては私もわからないけど、ジン団長がすでに向かっていて、私も裏で動く予定よ。じゃあ私も行く。君は教会に残りなさい。ジン団長からのお達しよ。聖職者としての本職を忘れないように。でもあなただって聖職者でしょ。 Jangan khawatir, aku juga akan pergi untuk membantu. Oke. オイラたちもジン団長の手助けに行くぞ。わかった、栄誉騎士がそこまで言うなら。でもお願いだから気をつけてね。風神の加護があなたたちの安全を守らんこと。Kita nemu izin nih di mana itu tempat Boreas. なるほど。アビス教団に新たな動きがあったと。汚れた逆さ心臓と関係があるのかもしれない。俺たちもそこに向かおう。でもアビス教団は放浪寮で何がしたいんだ？まさかトワリンの時みたいなことを？もう災いは起きてほしくないぞ。いや、それはない。鎮圧されたオセルとは違って、魔人アンドリアスはとっくに死んでいる。今放浪寮を守っているのはただの残魂だ。アビスの使徒がその残魂を標的にしたのは、風神の眷属から情報を聞き出そうとしているだけかもしれない。Pergi ke Will Fandom, Wolf Fandom.